Bienvenue sur le canal Chemin de la foi. Aujourd'hui, nous plongeons dans la richesse spirituelle du psaume 92, un hymne de louange et de sagesse. Dans ce passage inspirant, nous explorons les thèmes de la croissance spirituelle, de la justice divine et de la fidélité de Dieu. Suivez-nous dans cette méditation profonde et découvrez comment ce psaume peut nourrir notre foi et éclairer notre parcours sur le chemin de la foi. Restez avec nous sur Chemin de la foi pour une exploration enrichissante de la parole de Dieu. Mais avant de commencer, nous vous invitons à cliquer sur j'aime et à vous abonner à la chaîne pour que nous puissions grandir ensemble dans la grâce. Le psaume 92 est une ode à la sagesse divine, révélant la beauté de la louange et de la justice. Composé de 12 versets, ce texte sacré guide le croyant dans une réflexion profonde sur la grâce éternelle et la justesse des voies du Seigneur. Le psaume débute par une affirmation éloquente, « Il est bon de louer l'Éternel ». Cette déclaration initiale souligne l'importance de la reconnaissance matinale, évoquant le rituel de débuter chaque journée en rendant grâce. Le psalmiste invite à proclamer la bonté de Dieu et à célébrer ses œuvres avec un cœur reconnaissant. Les versets suivants soulignent la profondeur de la sagesse divine en comparant la bêtise des méchants à l'épanouissement des palmiers. Cette métaphore évoque la croissance durable et la résilience de ceux qui suivent les voies du Seigneur. La réflexion sur les ouvrages de Dieu devient ainsi un moyen de fortifier la foi et de trouver inspiration et consolation. Le psaume 92 adresse la destinée des méchants, soulignant qu'ils périront tandis que les justes fleuriront comme le cèdre du Liban. Cette perspective éthique souligne la conviction que la justice divine prévaudra, et que ceux qui s'opposent à elle connaîtront une fin inévitable. Les cornes du juste, symbolisant la force et la puissance, sont évoquées dans ces versets. Cette image poétique souligne la protection divine accordée à ceux qui suivent le chemin de la droiture. La métaphore renforce l'idée que la confiance en Dieu confère une force inébranlable. Le psaume conclut en soulignant la promesse de croissance des justes, même dans la vieillesse. Cette assurance de persévérance dans la foi et de vitalité spirituelle offre un message d'espoir pour tous ceux qui cheminent avec Dieu. Le psaume 92, riche en métaphores et en poésie, offre une méditation profonde sur la sagesse divine, la louange et la justice. Il invite chacun à réfléchir sur sa propre vie spirituelle et à trouver inspiration dans la promesse d'une croissance continue dans la foi. Que cette méditation guide notre parcours spirituel et inspire la louange envers le Créateur éternel. Maintenant, nous allons prier. Ô Seigneur, notre rocher et notre Rédempteur, nous nous approchons de ta présence avec des cœurs reconnaissants, inspirés par les paroles sages du psaume 92. Nous contemplons ta bonté matinale et reconnaissons que louer ton saint nom est une joyeuse obligation. Dans le silence de l'aube, nous élevons nos voix pour proclamer ta grandeur. Que notre louange soit un doux parfum qui atteint ton trône, ô Dieu éternel. Nous admirons la sagesse de tes œuvres, contemplant la croissance des justes comme les palmiers épanouis. Nous nous tournons vers toi, ô source de toute sagesse, et nous te prions de nous guider dans la réflexion sur tes œuvres. Permets-nous de méditer sur la profondeur de ta sagesse, source de compréhension et de discernement dans nos vies. Que chaque jour soit une opportunité de grandir dans la connaissance de ta volonté. Nous considérons les méchants, ô Seigneur, et nous plaçons notre confiance en ton jugement juste. Que ceux qui s'opposent à ta lumière soient convaincus de la futilité de leur voie. Que ton amour et ta vérité triomphent toujours sur les ténèbres de l'injustice. Accorde-nous la force des cornes du juste, ô Dieu de puissance. Que nous puissions avancer avec assurance, sachant que ta protection nous entoure. Que notre confiance en toi soit notre ancre, et que nous puissions persévérer dans les tempêtes de la vie, confiant en ta grâce. Dans notre marche avec toi, nous acceptons avec gratitude la promesse de croissance, même dans la saison de la vieillesse. Que notre foi fleurisse comme le cèdre du Liban, toujours vert et vibrant. Puissions-nous être des témoins vivants de ta fidélité, portant des fruits qui glorifient ton nom. Nous concluons cette prière en te remerciant, ô Dieu, pour la richesse de ta parole dans le psaume 92. Que ces paroles résonnent dans nos cœurs, guidant nos pensées et nos actions. Que ta grâce abonde en nous, et que nous puissions vivre chaque jour dans la louange et la justice, honorant le nom du Tout-Puissant. Amen. Seigneur, il est bon de te louer. Et de chanter des hymnes à ton nom, ô Très-Haut. De proclamer ta bonté dès le matin. Et ta fidélité pendant les nuits. Sur l'instrument à 10 cordes et sur la lyre. Au son du luth et de la harpe. Nous te louons, car tu nous réjouis, ô Éternel. Par tes œuvres, et nous chantons avec allégresse. Les ouvrages de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, ô Éternel. Que tes pensées sont profondes. L'homme dépourvu de sens n'y connaît rien. Et l'insensé n'en prend point garde.
lorsque les méchants croissent comme l'herbe, et que tous les ouvriers d'iniquité fleurissent. C'est pour être anéanti à jamais. Mais toi, ô Éternel, tu es élevé à jamais. Car voici, tes ennemis, ô Éternel. Car voici, tes ennemis périront. Tous ceux qui commettent l'iniquité seront dispersés. Et tu me donnes la force du buffle. Je suis arrosé avec une huile fraîche. Mon œil se plaît à mes ennemis qui se lèvent contre moi. Et mon oreille entendra les cris de ceux qui se dressent contre moi. Le juste croît comme le palmier. Il s'élève comme le cèdre du Liban, planté dans la maison de l'Éternel. Il prospère dans les parvis de notre Dieu. Il porte encore des fruits dans la vieillesse. Ils sont pleins de sève et verdoyants, pour annoncer que l'Éternel est droit. Il est mon rocher, et il n'y a point en lui d'iniquité. Seigneur, il est bon de te louer, et de chanter des hymnes à ton nom, ô Très-Haut. De proclamer ta bonté dès le matin, et ta fidélité pendant les nuits. Sur l'instrument à 10 cordes et sur la lyre. Au son du luth et de la harpe. Nous te louons, car tu nous réjouis, ô Éternel. Par tes œuvres, et nous chantons avec allégresse. Les ouvrages de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, ô Éternel. Que tes pensées sont profondes. L'homme dépourvu de sens n'y connaît rien. Et l'insensé n'en prend point garde. Lorsque les méchants croissent comme l'herbe, et que tous les ouvriers d'iniquité fleurissent, c'est pour être anéanti à jamais. Mais toi, ô Éternel, tu es élevé à jamais. Car voici, tes ennemis, ô Éternel. Car voici, tes ennemis périront. Tous ceux qui commettent l'iniquité seront dispersés. Et tu me donnes la force du buffle. Je suis arrosé avec une huile fraîche. Mon œil se plaît à mes ennemis qui se lèvent contre moi. Et mon oreille entendra les cris de ceux qui se dressent contre moi. Le juste croît comme le palmier. Il s'élève comme le cèdre du Liban, planté dans la maison de l'Éternel. Il prospère dans les parvis de notre Dieu. Il porte encore des fruits dans la vieillesse. Ils sont pleins de sève et verdoyants, pour annoncer que l'Éternel est droit. Il est mon rocher, et il n'y a point en lui d'iniquité. Seigneur, il est bon de te louer, et de chanter des hymnes à ton nom, ô Très-Haut. De proclamer ta bonté dès le matin, et ta fidélité pendant les nuits. Sur l'instrument à 10 cordes et sur la lyre. Au son du luth et de la harpe. Nous te louons, car tu nous réjouis, ô Éternel. Par tes œuvres, et nous chantons avec allégresse. Les ouvrages de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, ô Éternel. Que tes pensées sont profondes. L'homme dépourvu de sens n'y connaît rien. Et l'insensé n'en prend point garde. Lorsque les méchants croissent comme l'herbe, et que tous les ouvriers d'iniquité fleurissent, c'est pour être anéanti à jamais. Mais toi, ô Éternel, tu es élevé à jamais. Car voici, tes ennemis, ô Éternel. Car voici, tes ennemis périront. Tous ceux qui commettent l'iniquité seront dispersés. Et tu me donnes la force du buffle. Je suis arrosé avec une huile fraîche. Mon œil se plaît à mes ennemis qui se lèvent contre moi. Et mon oreille entendra les cris de ceux qui se dressent contre moi. Le juste croît comme le palmier. Il s'élève comme le cèdre du Liban, planté dans la maison de l'Éternel. Il prospère dans les parvis de notre Dieu. Il porte encore des fruits dans la vieillesse. Ils sont pleins de sève et verdoyants, pour annoncer que l'Éternel est droit. Il est mon rocher, et il n'y a point en lui d'iniquité. Que la paix de notre Sauveur Jésus-Christ soit avec tous ceux qui ont regardé cette vidéo. N'hésitez pas à laisser votre demande de prière dans les commentaires, ce sera un plaisir d'intercéder ensemble devant Dieu. Si cela vous a plu, mettez un j'aime, abonnez-vous à la chaîne et partagez avec ceux que vous aimez. À bientôt.